Aloha kākou e nā um, kanaka e hiki mai ai kēia hālāwai nei. Mahalo nui ka hiki ʻana mai. A uh, ʻo kēia ke kula kāpaki ka mahina ʻo Kepakemapa nei. Ah, no laila, he welina iā kākou a me aʻu nō, ʻo wau iho nō ʻo Kēhau Peʻa a me aʻu nō ʻo One a Sanga me Pōmaikaʻi Perry. Uh, na, uh, na Pōmaikaʻi ka pule wehe, a laila na One ka, uh, ka mea e hoʻokele i ka haʻawina i kēlā. Mahalo nui ka hiki ʻana mai e pule kākou. ʻAe, e pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ko mākou Makua i loko o ka lani, mahalo nui no kēia lā, mahalo no kēia hui ʻana o mākou, a mahalo no nā haʻawina i hoʻomākaukau ʻia. E ʻoluʻolu e kāhola mai i ka ʻUhane Hemolele ma luna o mākou ma kēia hālāwai i hiki ke aʻo i nā mea e pono ai a i hiki ke ʻike i ka ʻoiaʻiʻo o kāu mau ʻōlelo ka ʻekalesia. A e huikala mai i ko mākou lawehala ʻana ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. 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 Mahalo nui e Pōmaikaʻi, no laila na One ka mea e hoʻokele i ka haʻawina nei. Mahalo nui. Aloha. Mahalo e Kēhau a Pōmaikaʻi, mahalo nui no ka pule. Um, e hoʻomaka kākou. Aloha mai kākou e kuʻu mau hoa e hui pū ana me aʻu i ke ahiahi a iā ʻoukou e nā hoa e nānā mai nei i kēia haʻawina. A e hoʻomaka ana, um, kala mai, ʻo ke kumuhana no kēia haʻawina, ʻo ia hoʻi ka Ke aloha mai nei nō ke Akua i ka mea nāna e hāʻawi ʻoluʻolu aku. He haʻawina kēia mai ka papahana ʻo E Hahai Mai Iaʻu ma lalo o ka Hale Pule o Iesū Kristo o nā Poʻe Hoʻāno o nā Lā Hope nei. Mai ka puke ʻo ke Kauoha, Kauoha Hou, um, Mai ka puke ʻelua o Korinto, nā mokuna ʻewalu a i 13, ma kēia pule nā lā 18 a i 24 o Kepakemapa, ma ka makahiki o ke Akua 2023. Iaʻu i hoʻomākaukau no kēia haʻawina, ua puka mai i ʻelua ʻōlelo noʻeau i launa pū me ka haʻawina, i launa iaʻu me ka haʻawina. ʻO ia hoʻi ʻo ʻonipaʻa a ʻike aku, ʻike mai, kōkua aku, kōkua mai, pēlā ihola ka nohona ʻohana. Kamaʻāina ka hapanui o kākou me kēia um, mau ʻōlelo noʻeau, a he mau ʻōlelo noʻeau nani nō. No laila, ʻonipaʻa, no ke aha koho wau i kēia? Noʻonoʻo wau e pili ana i ka ʻonipaʻa mau ma ka wā pilikia. Um, I ka wā a Paulo, a ma mua o kona ola, a i kēia manawa ʻānō, he mau pilikia ko nā kānaka a pau. He aha ke ʻano o ka pilikia? Maliʻa paha ke ola kino, ka, um, ka hana, ka hana ʻole, a ke kālā a me ka ʻuhane. A mahalo ke Akua no nā poʻe i kōkua me kēia ʻano pilikia, um, a me nā pilikia like ʻole. Akā nō naʻe, ʻike kākou, loaʻa kēlā kanaka i makemake i kōkua no ka hoʻokahakaha, no ka hoʻokiʻekiʻe ʻana iā ia iho. Eia ka ʻōlelo, ka manaʻo, ka haʻawina a Paulo i aʻo mai iā mākou. E ʻoluʻolu e Kēhau, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia paukū? ʻO ia. ʻO hoʻokiʻekiʻe paha au no ka nui o nā mea i hōʻike ʻia mai, ua hāʻawi ʻia mai iaʻu he mea ʻoiʻoi ma kuʻu ʻiʻo. Nānā i kēlā ʻoiʻoi ma kēlā kiʻi. Inā hoʻō ʻia ma ke kino, ma ka manamana, ʻeha nō, ʻeā? A he aha lā ko mākou makemake e hana ai? Makemake e huki, ʻae? Ua noi ʻo Paulo i ke Akua inā hiki ke huki, inā hiki ke kāpae i kēlā ʻeha, ua noi ʻo ia i ʻekolu manawa. A eia nō, E Pōmaikaʻi, hiki iā ʻoe ke heluhelu? ʻAe. ʻĪ maila kēlā iaʻu, Ua lawa kuʻu lokomaikaʻi nou, no ka mea, ma ka nāwaliwali ka hoʻomaopopo ʻana o koʻu mana. No ia hoʻi, e kaena aku, e kaena aku au me ka ʻoluʻolu i kuʻu nāwaliwali, i kau mai ai ka mana o Kristo ma luna iho oʻu. Heluhelu wau i kēia moku a paukū. No laila, he ʻoluʻolu koʻu i ka nāwaliwali a me ka hōʻino ʻia a me ka pōʻino a me ka hoʻomaʻau ʻia a me ka pilikia no Kristo. No ka mea, i kuʻu nāwaliwali ʻana, a laila ua ikaika au. Nānā i kēia kiʻi, ha. A noʻonoʻo wau i ka hāpai pauna. Inā hoʻomaka ʻoe i ka hāpai pauna, ʻano nāwaliwali ʻoe, ʻeā? A laila, ke pau ka hāpai ʻana, ʻeha. ʻAʻole ma ka pau ʻana wale nō, ma ka wā e hāpai ana i kēlā mau pauna kaumaha paha a ke pau, ʻeha nō ke kino. Akā nō naʻe, inā holomua i ka hāpai ʻana, pau ka nāwaliwali a ikaika ke kino. No laila, nani nō kēlā manaʻo mai ke Akua. Akamai ʻo ia kekahi. I kuʻu nāwaliwali ʻana, a laila ua ikaika au. E nānā kākou i kēia nīnau a noʻonoʻo, mālama, mai poina, he aha ka ʻoiʻoi ma kou ola? Iaʻu, kaumaha ke kino, pono wau e hōʻemi, ka hoʻolohe ʻole o kaʻu mau keiki iaʻu, ka hoʻolohe ʻole o kaʻu koʻolua iaʻu, kekahi mau mea. No laila, e noʻonoʻo kākou e walaʻau ma hope. E holomua kākou me kēia. Um, ma ka mahina o ʻAukake o kēia makahiki, um, ma ko mākou home aloha o Hawaiʻi, um, ua ʻike ʻia ka luku um, o ke ahi iā Lahaina, ʻeā? A ua ʻike mākou i kēlā pilikia. Ua kōkua mākou i ko mākou ʻohana ma Maui. Pēlā nō ka ʻohana, ka nohona ʻohana. Ma laila nō ka nani o kēia haʻawina me ka launa ʻana o kēia um, ʻōlelo noʻeau. Pēlā pū ma ka wā o Paulo, ua noi ʻo ia i kāna mau poʻe, ka poʻe Koriento, e kōkua i nā poʻe nele a me nā poʻe ʻīnea. A e ʻoluʻolu e Pōmaikaʻi, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia? ʻAe. E ʻike me ka manaʻo ʻana o kēlā mea kēia mea i loko o kona naʻau. Pēlā ia e hāʻawi aku ai, ʻaʻole me ka minamina, ʻaʻole hoʻi me he mea lā i ʻauhau ʻia. No ka mea, ke aloha mai nei nō ke Akua i ka mea nāna e hāʻawi ʻoluʻolu aku. Mahalo nui. Hoʻomanaʻo wau i ka wā o koʻu, o koʻu wā ʻōpio. Um, noi mai kuʻu māmā iaʻu e kōkua iā ia, a ua namunamu wau, huki ʻo ia i koʻu lauoho. ʻAʻole huki ʻia inā ua kōkua ʻoluʻolu wau iā ia. No laila, he haʻawina maikaʻi kēlā ma kēlā paukū. Makemake wau iā mākou e hoʻolohe i kēia, um, kēia mele kekahi mai koʻu wā kamaliʻi, he mele punahele, a no laila e hoʻolohe a nani kēia mele. Hoʻolohe kākou. Iā mākou e hoʻolohe i ka mele, oh, hiki ke lohe? Iā mākou e hoʻolohe e heluhelu i nā hua ʻōlelo, inā hoʻomanaʻo ʻoukou i nānā i nā nīnau a pane i nā nīnau inā ua kō. Okay, hoʻolohe kākou. Hiki? Makemake wau i kēlā mele, kēlā ʻano o kēlā mele, nani nō, ʻaʻole manakā. A no laila, nīnau mau ma hope o kēlā mele, ua kōkua ʻoe i kekahi i kēia lā me ka ʻoluʻolu. No laila, um, he pane ko kekahi? Helu ʻia ka minoʻaka, ʻeā? Helu ʻia nō. Pololei, e minoʻaka kākou i nā manawa a pau. Mahalo. No laila, Mahalo. Mahalo iā, iā ʻolua um, no ka hui ʻana me aʻu i kēia ahiahi. Mahalo iā ʻoukou no ka hoʻolohe mai. Um, mahalo nui wau no kēia kuleana e aʻo, no ka mea, he haʻawina noʻu. Um, no ke ola o ma koʻu ola. Um, mahalo wau i ke kumu i aʻo ʻia ma ka hale pule i kēia lā. Um, manaʻolana wau he kōkua kēia haʻawina i kekahi, no ka mea, ua kōkua kaʻu kumu i kēia lā iaʻu. No laila, um, He nani nō kekahi i ke akamai o ke Akua me kona mau moʻolelo a nā haʻawina i loko o kēlā mau moʻolelo. A mahalo hou aku wau no ke akamai o nā kūpuna Hawaiʻi. Ua launa ke akamai o lākou me ke Akua, a ua ʻike ʻia ma kēia mau ʻōlelo noʻeau ʻelua ʻo ʻOnipaʻa ʻonipaʻa ma ka pilikia, a ʻike aku, ʻike mai, kōkua aku, kōkua mai, pēlā ihola ka nohona ʻohana, ka nohona Kānaka Maoli, a ka nohona o nā keiki o ke Akua. Me ia manaʻo e waiho ana i kēia haʻawina me ʻoukou ma ka inoa ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. No laila, e a. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua ka Makua Mana Loa, mahalo nui no kēia wā i hiki iā mākou ke hui pū a aʻo mai nā ʻōlelo. mai nā leka o Paulo mai kona wā a ʻike i ka like o ka pilikia a i ka haʻawina mai kēlā wā a i kēia wā. Mahalo no ko mākou mau ʻoiʻoi no ko mākou mau nāwaliwali i hāʻawi iā mākou i hiki iā mākou ke aʻo a hiki iā mākou ke hoʻoikaika i ikaika mākou a i hiki iā mākou ke kōkua aku i nā poʻe ʻē aʻe. Mahalo no kēia hui, kēia hui kula kāpaki i hiki iā mākou ke Hui pū a walaʻau, kūkā kamaʻilio, aʻo e pili ana iā ʻoe ma o ka ʻōlelo makuahine Hawaiʻi. Mahalo wau i nā hoa ma kēia hui e noke mau no ma kēia makahiki. E ʻoluʻolu e noho pū me nā me nā mea i hiki ʻole ke hui me mākou i kēia lā, i maikaʻi ia a i ka hui hou ʻana. ʻO kēia ko mākou pule aloha e waiho ana no ka manawa ma ka inoa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. No laila, Mahalo. Mahalo a mālama pono. A hui hou! Hui hou.